Bevor PETA wieder eskaliert und aus Langeweile einen Hungerstreik ausruft, Achtung, brutal wichtiger Hinweis. Bei nachfolgendem Video sind keine Katzenbabys verbliert, keine Pandas explodiert und natürlich auch keinerlei in freier Wildbahn lebende Weißwurstviecher zu Schaden gekommen. Glaub ich. Habe die Ehre. Ich bin's, der Birger, und leider weiß ich nimmer, wer mir die heutige Schandtat geschickt hat, weil's, glaub ich, irgendwas zwischen 300 und 600 Mal in meinem Postfach blinkt hat. Darum erst einmal kurz Massenmerci an euch alle, die mir immer fleißig diesen Dreck schicken. Ehrlich, merci. Tja, und weil's net gelangt, dass mer die Weißwürscht in Weißwein kochen oder z'häckseln und in der Pfann auszubraten oder weil eh alles wurscht is, haha, wurscht, mer gleich gar kein Fleisch nimmer hernehmen. In den Momenten frag ich mich allweil, wie Veganer noch grad schwanger werden, wenn se ums Verrecken keinen Bock auf Würstel haben. Na, natürlich gelangt das net. Ich mein, wo hammer denn? Freilich tun mer da noch alles dafür, dass mer uns auch noch mit Gewalt das Blett zum Fressen anstellen. Aber mei, was weiß ich schon. Na, red mer net lang rundum. Schau doch lieber mal die so. Also es gibt vier Varianten, wie man eine Weißwurst. Nein, es gibt keine vier Varianten, wie man Weißwürscht essen kann. Es gibt vielleicht vier Varianten, wie man sie in alle vier Himmelsrichtungen Pulsadern aufschneiden kann. Nie ohne Seife waschen. Ich glaub, da is sich vertan worden. Man munkelt. Vier Varianten, wie man laut bayerischem Esslexikon. So, bayerisches Esslexikon. Du, da muss ich jetzt einmal genauer nachfragen. Hat dieses sagenumwobene bayerische Esslexikon vielleicht der Kevin von seinem zusammengesoffenen Banknachbarn in der Bamsche abgeschrieben? Lexikon kenn ich bloß eins. Eine Weißwurst essen darf. Essen darf. Wenn's mich fragst, soll er euch alle die Augen reißen, sobald du das bloß anschaust. Kruzifix! Aber leider fragt mich ja keiner. Variante 1 ist Pellen. Total wurscht, was jetzt gleich passiert. Aber jeder soll wissen, dass ich jedem ohne Vorwarnung die Freundschaft kündige, sobald er in meiner Gegenwart das Wort Pellen aus Versehen aus der Fotzen außerfällt. Ah! Ah, warum denn? Warum denn allweil mit der Gabel eiwergeln? Die lauft fei net davon! Die san fei schon tot! Jedes Mal, wenn du mit deiner angeschissenen Gabel in dieses Würstel eiwergelst, stirbt irgendwo ein kleines Katzenbaby. Wie kann man sowas tun? Wie oft muss ich das noch erklären? Für was stichst du eigentlich mit der Gabel eini, wenn's das dann eh mit die Bratzen frisst? Leck mich doch am Arsch! Ich leg mir doch mein Würstel auch net erst auf den Teller, damit ich's dann vom Boden fressen kann. Variante Nummer 2, die Banane. Ah, die allseits bekannte Banane. Banane! Wer kennt die nicht? Was kommt als nächstes? Erst einmal braucht man ein paar Weißwurst natürlich. Drei, zwei, eins, super awesome Weißwurstkräfte. Da kommen die also her. Variante 1. Der Schmuggler. Variante 2. Der Roller. Und leckere Wurst, wohin des Wegs, hinfort mit dir. Rollkommando! Roll! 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 Variante 3. Der Rotzer. Vielleicht wiederhole ich mich, aber mich wundert jetzt dann gar nix mehr. Wirklich alles. Alles. An was ich da dabei denken muss, ist das. Variante Nummer 3, der Schaber. Der was? Der Schaber. Das Einzige, was da schabig ist, ist die K von der Alten, die da neben dir sitzt. Du Sch, du Kruzifix, ich krieg einen Sch, an deiner Sch. Aber das darf ich ja wieder nicht laut sagen. Sonst denken sie wieder alle. Und ich bin der Buhmann. Ganz was Neues. Um Gottes Willen, sie schneidet jetzt nicht das Würstel in zwei Hälften. Nein! Na! Gut, dann fass ich's halt nochmal zamm, damit's wirklich der letzte Kackhorst versteht. Gabel in Weißwurst, Katze tot. Aber mit em Messer des Weißwürschtel zerwergeln, weil sowieso alles scheißegal is. Fatality. Hey, schaut's mi net so an, kann ich nix dafür, dass nachher der Panda-Baby zerreißt. Save pandas, don't zerwergel the Weißwurst. Die folgende Version ist für Personen unter 18 Jahren nicht geeignet. Die folgende Version ist für Zuschauer 18, bla! Achtung, peinliche schweinische Witze für Personen, die in aa Sorchzeig schun lang nimmer zammgesteckt haben. In drei, zwei, eins. Der Zuzler. Weißwurst aus dem Kondom raussaugen. Ja, fralle! Die guten alten Würstchen- und Kondomwitze, da sind d'Weiber schun alle unkontrolliert ausgelaufen und haben die angesprungen. Als wär's jemals anders gewesen. Ich Kruzifix, ich weiß net, wer mir suspekter is. Leit, die sich ihre Witze machen, oder die, die drüber lachen. 5 Minuten möcht ich so blöd sein. Wahrscheinlich sitzen mir dann zum Scheißen daneben und dann bricht mir's Gnack. Und drüber hängt a Schildl, wo steht Natural Selection. Schun daat's manchmal net. Aber die wichtigste Frage an diesem Tag is, moanen die des ernst, moan i des ernst? Ich weiß net. Mir steht's bis da. Ich geh jetzt en Save Pandas Club gründen und schleich mich. Bis zum nächsten Mal, sonst krieg ich Krampfadern im Schädel. Habe die Ehre. Unfassbar! Du bist Mieze! Psst, geh weg! Banane! Plötzlich sagen mir Hallo. Da spielt Musik, da. Da.